No. Filipp, täna 51-aastaselt tugev comeback, kommenteerija. Minu sõite oli, kus sai viilida palju. Aga lõpus oleks isegi võibolla veel eespool olnud, aga rauaga eksisin. 11 oli ilmne liig ja istudes finisseerisin. 12 oleks õige number olnud. Nii et... Talvine ette ja valmistus on igati hästi sujunud. On küll, jah. Et palju kilometrid on kogutud juba? 5100. See on siis lõunalaagris, koos paigiga. Detsembriga, jah. Mm-hmm. Ei ole viga. Spinningu tunde ka päris palju jõusaali. Kas sa oled kas eriharjutusi teinud sprindi jaoks? Olen küll, jah. Olen küll. Aga ei oska nagu pikemalt kommenteerida. Tavalised sprindiharjutused. Hüpped ja kangiga väiksed hüpped ja nii edasi, nagu nad on. Tänan sind ja edu järgmistel võidusõitudel. Aitäh!